উপজাতি কল্যাণে আমি আগেই বলেছি, আমার বন্ধুরা আমাদের শত্রু না। করতে চাই। আর সমস্ত ইউনিটি জনগণকে আমরা 18টি ইউনিটকে যে সম্প্রদায় আছে, আঁকড়ে ধরতে চাই। উপজাতি কল্যাণ না হলে ত্রিপুরা এগিয়ে যেতে পারে। উপজাতি কল্যাণ, উপজাতিদের বিকাশ যদি না হয়, যদি উন্নত না হয় এডিসি এলাকা, ত্রিপুরা এগিয়ে যেতে পারে না। তার জন্য সিংহভাগ টাকা উপজাতি কল্যাণে ব্যয় করা হয়েছে। কাজে আমি সর্বশেষে এটাই বলবো, আসন্ন যে নির্বাচন হবে, এই নির্বাচনে এই দুটি কেন্দ্রে আমরা যে প্রার্থী দিয়েছি, লক্ষ্য করেছেন, আমরা chief executive member Radhacharan দেববর্মাকে দাঁড় করিয়েছি নেতৃত্ব দেওয়ার জন্য এডিসি পথে কোনো দ্বিধা নেই। আর আমরা কাকে দাঁড় করিয়েছি? তিনি উপজাতি গণমুক্তি পরিষদের সাধারণ সম্পাদক, পার্টির সর্বোচ্চ অন্যতম নেতৃত্ব। আর কাকে দাঁড় করিয়েছি? মঠার যুবক যুবতী বন্ধুদের বলবো, আমরা উপজাতি যুব ফেডারেশনের জিরানিয়ার যে সেক্রেটারি কমরেড সূর্য, তাকে আমরা দাঁড় করিয়েছি। ভোট দেবেন না? কেন দেবেন না? আপনার স্বার্থেই তো লড়ছে সিপিআইএম, আপনার স্বার্থেই তো লড়ছে টিওয়াইএফ, আপনার স্বার্থে লড়ছে জিএমপি। তাদেরই তো প্রার্থী দুজন, রাধাচরণ এবং সূর্য। তো তাদেরকে ভোট দিন, জয়ী করুন। নিজেদের কল্যাণের জন্য আর কত আলেয়ার পেছনে ছুটবেন? আলেয়ার পেছনে ছুটে লাভ আছে? ফাকতালে বিজেপির লাভ হচ্ছে। যে বিজেপি ট্রাইবালের কল্যাণ চিন্তা করে না, এইটাই আমি বললাম। ভাবুন, চিন্তা করুন। আমি আবেদন রাখছি, আমার কথার আজকে অধিকাংশ কথাই হচ্ছে মঠার সমর্থকদের উদ্দেশ্যে। এগিয়ে আসুন, চিন্তা করুন, ভাবুন। কাছে হাতুড়ি টাঙ্গা, এই যে লাল পতাকা আপনার জন্য অপেক্ষা করছে, আপনাকে আলিঙ্গন করার জন্য অপেক্ষা করছে। আমরা যারা এখানে আছি, ধর্মনগর থেকে সাবরুম লাল ঝান্ডা নিয়ে মিছিল করছি, আন্দোলন করছি, আমরা আপনার বন্ধু, এটা মনে রাখবেন। এককভাবে উপজাতি কল্যাণ করা যায় না, জাতি উপজাতি উভয়কে নিয়ে কল্যাণ করতে হয়। ত্রিপুরা রাজ্য সবটা নিয়েই যদি বলেন তিপ্রাল্যান্ড, এটাই ঘটনা। ত্রিপুরা রাজ্য সবটাই তো ট্রাইবালরা থাকতে পারে, কে না করলো? শুধু কি মান্দাই, জিরানিয়া আর সিমলা? আগরতলা কি হবে? বিশালগড় কি হবে? বক্সনগর কি হবে? আমাকে বুঝান, নরসিংগড় কি হবে? ট্রাইবালরা থাকবে না? মান্দাই এলাকার মধ্যে আমরা বাঙালিরা আসবো না? আমাদের বন্ধু বান্ধবরা আছে না? তো এই যে ইংরেজিতে একটা কথা বলে রেসিপ্রোকাল, পারস্পরিক যে সম্পর্ক, এই সম্পর্কের ভিত্তিতে উপজাতি কল্যাণ আমরা করতে চাই। যেটা যেটা বলবেন সেটাই হবে। সর্বোচ্চ অগ্রাধিকার। এই রাজ্য সরকার, এই রাজ্যে এডিসি বামফ্রন্ট তৈরি করতে পারলে, আগে ছিল, এখন যদি তৈরি হয়, বামফ্রন্ট যদি উপজাতি কল্যাণে যে কাজ করে এসছে সেই ধারায় যদি আবার এডিসি আমরা যেতে পারি, আপনারা যদি নির্বাচিত করেন, সর্বোচ্চ অধিকার দিয়ে উপজাতি কল্যাণের কাজ সিপিআইএম করবে, বামফ্রন্ট করবে। এই প্রতিশ্রুতি দিয়ে আবারও কাস্তে হাতুড়ি তারকা চিহ্নে কমরেড রাধাচরণ দেববর্মাকে বিপুল ভোটে জয়ী করার আবেদন এবং কমরেড সূর্য দেববর্মাকে বিপুল ভোটে জয়ী করার আবেদন জানিয়ে আমি আমার বক্তব্য এখানেই শেষ করছি। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। আমার কথার মাঝখানে এই তো সরকার চলছে, বুঝতে পারছেন তো? তিনবার কারেন্ট চলে গেল। বামফ্রন্ট সরকার থাকতে এমন হতো? এই বাজারটার মধ্যে আমি কইলাম, এমন হয়েছে নি বামফ্রন্টের আমলে? কারেন্ট বেচছি আমরা বাংলাদেশের কাছে। কি দুর্দশা, কি করবেন? কয়বার কারেন্ট গেল না। তো যাই হোক, ভোট দিয়া তাদের জয়যুক্ত করবেন বিপুল ভোটে। এই আবেদন আপনাদের কাছে রেখে আমি আমার বক্তব্য শেষ করছি। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। Hakhe takhuk bukhurok, tini tei kisa chwng sinimung rwna nango. Chini Wakhinagar Buchungnagar kendroni prarthi borom gwnang Sanjit Debbarma, bono borom rwi buphuru. Sabhapati Nanmoni Naisao, bini khuktwi chwng tabuk kokthai phai khlainai. Bharoter Communist Party Marxbadi. Tini chwng chini Mandai party office bwskango chwng kuthum laikha. Oro bwskang je ADC chongmari, o chongmari no twinai chini party prarthi ghosona khlaikha thanai 9 tarikho. Ang Sanjit Debbarma, Buchungnagar, 14 nong Buchungnagar, Wakhinagar kendroni CPM ni prarthi. Election tabuk phano ghosona wngya kho, chwng asa khainai agami o ADC ni vote o chini o jaga chwng jaga je prarthi tongnai chini comrade Chinta Radha tongo, o jaga o Surjo tongo. Chwngno norok jahate vote rwnani bagwi elaka amchai amchaio prochar khlainani bagwi, karon chwng sai mankha o jaga o je raja raja ni hwnwi mung rwi nai chini ADC o jebabe durniti rok wngwi tongkha, ebong chini bekar rok tabuk chakri maya, agi Bamfront ni amalo jebabe chakri mano, bosoro koyek, ek battalion TSR, police obo hai rok khe twlangjago. Kintu tabuk chwng sudo chakri khe twlangma se nu se nukya chwng. Sudo matro prochar. Bongni banner koto koto thepa laio, photo thepa laio, oborok kahai. Agor chini gorib srenini borok tabuk agini hai rega samungrok kwbang kwbang khe maliya. Bosoro 20 din, 25 din obo hairok rega samung tangkha khe rang maya, samung bo kwrwi, obo hairok obostha wng tongkha. Oboni theke chwng mukti wngnani bagwi phainai o je ADC ni chongmari o CPM ni prarthi rokno chekhra tura mari o vote rwui bipul vote o joyjukto khlainani bagwi haino hai o chini sobo aswk tongnai tai so chini mic ni khorang jara khwnai tongnai jotoni phaijak ang koimung yapharino ani kok kisa samani orno mwthaka. Inqilab Zindabad, CPIM long live. Tabuk paithak chini koklam narwknai, norok jotono sinio, chini GMP ni kendriya committee ni sadharon sompadok, chini party ni neta, tai Jirania 15 Jirania kendroni prarthi, borom gwnang Radha Charan Debbarma. Man gwnang Sabhapati, tini 15 Jirania, 16 Mandai Pulinpur, 14 Wakhinagar Purchanagar, Orthat Jirania chini GMP Mohokmani elaka tei je oro panda bo rijakha, nirbachon wngwi oro pandani sabhapati, oro phaimani phaikha chini party ni jela committee ni sompadok Comrade Ratan Das, Comrade Madhusudan Das, Subhas De, tai chini party ni neta rok tongo, Comrade Utpal Debbarma, Ranjan Debbarma, Sitanath Debbarma, onek guruttopurno neta rok tongo. Kha gwnang takhuk rok bukhuk rok, jara bazaro hati khaikhe tei bazaro achugwi, dukano achugwi, lama bachaui, Facebook ni bisingtwi chini jara kok khnai tongnai joto kha gwnang takhuk tei bukhuk rokno khulumung tei hamjakmung yapharwi, chibai yapharwi ang norok kisa kok saui. Vote to khub sombhoboto tini 4ta somoyo pasta rajyoni tini 4ta somoyo pasta rajyoni vote declare rikha hwnkhe tini sanjao phano ADC chongmarini vote ni kok saklai mano. Karon eto din kisa lerwi tongmani ang jototukun saimamani hwnkha khe, Dharmanagar uponirbachon abo bo ek sathe jodi wngkha hwnkha khlai, ADC bai jodi pherlaikha hwnkha khe, borokni police tulis nirbachon kajkormo khainani kisa osubida wngwi mano. Aboni bagwi eto din bera ghosona khaijakya. Hoitoba tini wngya khaba khanani bisingo nirbachon ghosona wngwi mano. Hwnkhe nirbachon wngnaino tabuk. Kintu itimodhye ani se swkang sanairok saka, takhurok bukhurok, taklaini vote o ang ja observe khaimani, ang itimodhye 28 ta je kendroni bisingo, ei hati barsa barnwini bisingo prai 8-10 ta kendro elaka gurikha, borok bai kok saka, saradin no horni 11 ta 12 ta porjonto ang mobile bai borok rok ano kok samang samang ani khunju tungphlawi maja moite khe khwnai se tongsu. Ano tamo sabo lukurok, sadharon Tipra Motha khainai bo, BJP khainai bo, borok sao, taklaile chwng bebak no somchanai twi chanai naikha, taklaile Bamfront no vote rwlaisini chwng. Borokni kok, borokni motive nugwi ani muitukmani kaisa ghotona, ang kaisa tamnai ghotonani kokno ma sanai. Tamo 1978 salni tomung jodi ADC o taklai wngkha hwnkhe obak wngnani kisu tonglak. 1978 tamo wngkha, chini kwtal sikla rok onek no saimanglak ba saimanya, kintu boyosko jara tongnai borok saimano. 1978 salo, 1975 salo joruri obostha wngkha. Prai 100 ni upor neta kormi, Nipen Chakraborty theke arambho khaiwi Biren Dotto, Sudinno Debbarma, ekmatro Dosoroth Deb bade joto Tripura rajyoni neta kotor kotor, chini yango bo neta kotor opor Abhiram Debbarma, bo soho bebak 100 jonni tamnai arrest khaiwi Tripura rajyoni jelkhana ya, Belurni jelkhana, Hazaribagni jelkhana chobwi tongwi kha. 3 mas age borokno phiyogwi joruri obostha kaham rwi tamunai vote khainani chenglaikha. Chini sajjona prarthi wngkha. Kintu je prarthi 3 mas age se jailni phaimani, vote bo bahai khe khainai, flag kaisa lagokjakya, vote committee khajakya, khajakya mane kuno phaina kwrwi. Sudu agi to mic kwrwi, o wani tamnai tini chunga khaiwi, bazaro bazaro sudu singwi saka, tamoni hai obo hai mic kwrwi, mobile kwrwi, Facebook kwrwi, sudu tini je mic swnamwi bazar bazaro chirigwi saka, takhurok bukhurok chwngno kisa vote rwi norok waisa chwngno porikha khai naidi. Ekta flag lagwi vote committee kwrwi, ekta jonosabha kwrwi, ekta meeting kwrwi, 78 salo 60 jona prarthi Bamfrontni vote wngkha. Kintu je prarthi wngnai, bo sudu wansuk maliya, vote baksa jokhon goni khulka hwnkha, koro naima le, goni waisa khul maliya. Sudu CPM, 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 60 ta Bidhan Sabha kendroni bisingo 56 ta o jikha. Taklai bo abo hai. Chini misil kotor, misil tamnai, jonosabha kotor, lukurok hoito nukjagwi mano, kintu kok kaisa, holong bo kok sao, pathor bo kok sao, twima bekereng bo kok sao, hapung hatai bo kok sao, bwkhani kok bwkhao tongwi taklai Bamfrontno vote rwnani ang kha khe. Karon CAA khe tamo wngnai, chwng CPM simi kirijakya, CAA khe chini thinang tamo wngnai, 2014 tongmani, 2014 ni 31 December porjonto jara khainai, borno nagar rwnai kok tongmani, 2014 yakarwi 2024 wngkha, 2024 wngnai, 2034 wngkhai, 2034 yakarwi 2044 wngkha kai, 2044 yakarwi 2054 porjonto wngkha kai. Chini thinang bahai wngnai. O kirimani bagwino chini bubagra parliament tamni Supreme Court o thangwi case khaikha. Chini madam Patal Kanya Supreme Court o thangwi case khaikha. Aboni bagwi chini party ni neta Jitendra Chaudhary Supreme Court o thangwi case khaikha. Aboni bagwi Madhab Bari o khakla ni thiru khlai rwkha. Thwisi tong, tobo siya kasu si tong, siya jodi wngkha hwnkhe Bangladesh o 1.75 koti Hindu tongo, borokno jaga hamyani jaga khe khan klai chini thinang kwmanai. Tabuk bike misil Tipra Mothani takhurok bike misil o thang paino. BJP ni misil o thang phano chini sikla rok bwkha kaisa mwnwk tannai phwlwkmani tongo, bwkha hinwi tongo. Thik ase, o CAA thang kwlai chwng biyang o thangnai, o CAA ni bagwi to chini bubagra song khorang tisaya tabuk BJP to CAA se khai rwkha kwlai. Kajai aboni bagwi ni tamnai Tipra Mothani misil thang phano bwkha o kaisa phwlwkmani tongo. Uansukmani tongo. Tini belai kheno uanao o swkango chini mannaini siklani neta emnete bebohar tebohar kok lam kaham no Jen Debbarma bini kaisa Facebook ang kok khnamani khna toto kok no. Chini taklaini lorai tinta lorai ni kok sao. Miya bo bubagra tinta lorai ni kok no sao. Tamo lorai? Chini taklaini ADC ni nirbachon wngnai Roman script ni bagwi. Chini taklaini nirbachon wngnai chini land right ni bagwi. Chini ADC ni nirbachon wngnai chini thinang ni bagwi. O koi kaitham kok, tinta kok samani. Kubui no khao nangnani kok. Kintu tini khao nangnani kok khaile to je BJP saise tongo, ang Roman script riya, ang Roman script riya. O BJP paina nwng tamni bagwi kwdalwi tongnai, bini montri sabha nini montri tamni bagwi tongnai, bini tamnai Bidhan Sabha nini 13 jonani MLA tamni bagwi bono somorthon tongnai sikla rok. TSF wngthung ba Tipra Mothani je chhatro bodol, bo phano wngthung, bo bo uansuknai bole. Ar sobcheye uanamani kok wngkha, tini nwng je sai tongo, Roman script chalok ma khainai, kaham dabi. Kintu nwng ADC nini 16 school tongo, ADC ni primary school ni 100% tamnai porichai ADC ni primary school porichalona ni bagwi nini daitto. Nwng syllabus khe karno khainai, tam khe porinai, bo script bai porinai, bo kobita danai, saboni kobita danai, somosto dai daitto ADC ni. Nwng nini ADC o tamni bagwi 5 bosor kai tongkha, nwng Roman script chalu khaiya. Tamni bagwi khaiya. O misila thanai sikla, bobo Tipra Mothani, tabuk ADC karjokortano kha bising bising proshno khainai bole. Hajor tang samani hapung bo kok sao, obono kok sai tongo bwkha bising bising. Ang le Roman script ni bagwi misil khai tongo. Ang le lama kasui tongo. Ang le sochibalaya thangwi geragwi tongo. Ani dol le tini tamni bagwi Roman script. Ani ADC no chalu khaimano. Ani ADC no tamni bagwi chalu khaiya. Hwnkhe nwng rajniti no bisi hamjak tongkha tai bo. Oboni bagwi no. O borok no mansugwi. Na, CPM Bamfront ja khaio, khari khaio. Kuno dhoroner diplomacy ya. Ja mano khari khainani chesta khaio. Jeta maya tamni bagwi maya bujugwi sanani chesta khaio. Oboni bagwi no takhuk bukhuk. Tini Tipra Mothani misil wngphano, bike misil wngphano, o bike o thanai bo, bo bai thum tete misil thanai tini kokno uansugwi tongo takhuk. Aboni bagwi no, 1978 salni obostha hai wngwi kari kari CPM o vote khakai obak hinwi kisu tongla. Land right ni kok sai tongo. Bamfront joto din tongsa, Totodin land right, ADC ni APMC jaga, tamo hin, keno rwnani hwnkha khe, ADC ni permission chara, ADC ni suparish chara, ADC se wngkha allotment committee ni malik. Kintu tini o right no Tipra Motha ADC thamani pore NC Debbarma phiya chini swkang montri, revenue montri tongmani jorao o right no segwi nakha, land right. Thik ase, ain ni bisingtwi, Sixth Schedule ni bisingtwi je land right tongmani, obo hoito maya kho, kintu Bamfront sorkar no tamo nai cabinet o meeting achukgwi, cabinet siddhanto nawi, o right no tini rwkha, o right no sirpai tini narwgwi manya. Borok proshno khaiglak. Borok proshno khaiglak da? Borok proshno khainai takso. Aboni bagwi no. Tamo nai borok taklai onek dhoroner proshno tubui taklai election o khainai. Tini nwng sao village committee vote wngya. Are tamni bagwi village committee vote wngya taklai? Village committee ni bagwi Supreme Court o nwng thanai nango, High Court o thana nango. Ang sao poriskar bhabe, Bamfront jodi tini khangkai, CPM jodi tini khangkai, 3 mas ni bisingo village committee nirbachon khainai no khainai. Ke akunani khomota kwrwi, ke akunani odhikar riya. ADC ni power ni bisingtwi village committee nirbachon 3 mas ni bising khainai no khainai. Jotodin Bamfront sorkar tongkha, totodin village committee nirbachon kha. Tini o village committee nirbachon kuno khaimaya, nwng tini gonotontro ni kok sao. Abo hai wngwi maya dakto. Tini ja lorai wngwi tongo. Screen ni kok phano wngdi, jesa ni kok phano wngdi. Iko tabuk social media o oro phaikhe aswk twtwi naimani. Mal gwnang Animesh Debbarma Delhi o thango. Delhi tamni bagwi thang, abo Tripura rajyoni bororok ke saimaya kwrwi. Delhi o thangwi Amit Shah bai malainai, Narendra Modi bai malainai, tarpore bini rajniti siddhanto janani abo nanai, hoitoba chini thini khobor tongmani, tini no town hall o tamnai, Rabindra Bhavan hall o tini no bo BJP thanani borok tongmani, kintu tini thangliya, tini Delhi o thangwi, hoito ba aro thangnai, 2 din pore phaiyanai, ba 1 din pore phaiyanai, phaio jaga kwtal, sorkaro kwtal bhabe montri sabha. Jodi abo Animesh Debbarma Tipra Mothani abhyantorin, ani kok thok jaga se. Nwng to dophani kok sai, jatini kok sawi nwng vote nakha. Tini nwng BJP o thangnai. Chini manmani ang bumung sanaiya, toro phano ma salai o kok rok kisa. Uskango bo chini Matham kamini ek somoy khub emne te borok kaham no. Gundai walai sulai kwrwi TSF ni rajyo beremni neta. Rajyo beremni neta. Gurupada Debbarma manmani TSF ni neta ek somoyo jajrang neta kuchuk kotor ba kuchukno mokolo bo khlai ulo andolon no nokha kangkai. Next week bo North East ni se vice chairman. Tamo andolon borokni tongmani? Roman script ma sama khainai. Andolon gori kasa kasa saradin lorai khaikha. North East o tongwi lorai khaikha. Rajyo TSF ni banner tongwi lorai khaikha. Tini je TSF ni neta Roman script ni dabi twi lorai khaikha. Je Roman script no sriya, thwi thangmani sriya. 12 bosor toposya khaimani sriya. Tripura prithibi kwlwngwi thangmani sriya hinwi jara kok sai tongnai. O BJP o nwng taile pore tamni bagwi thang? O BJP nwng hwnkhe nini uklogo aswk soto soto sikla nokhlaikha. Roman script ni dabi te nwng tini o dabi no khogwi thangwi taile mane samni satoro thakhinani bagwi. Hwnkhe tini Animesh bo atwi obostha. Abo nini thik ya, chwng kha khaio. Kuno dol tai kaisa dol o jor jobordosthi khe thangmani khe thik ya. Kintu tini obo hai tini tamnai. Biyang dopha, biyang jati. Tini ahai khaiye byakti sartho, sakni sartho, nijini kokno wansugwi, nijini hamnani chanani kokno wansugwi, Roman script ni andolon hamnani chanani ya, sak hamnani andolon no tini norok jodi hai khaiye borok bai biswasghatokota khaiwi thangkha hwnkhe. borok le tam khani ba, oboni bagwi kubui no tabuk rajyoni borok rok disahin obostha khe. Borok tam khainai. Chwng poriskar sanani naio. Chini je phunukmani lama, oro kunu nokol kwrwi, oro kunu dui number kwrwi, oro kunu byaktigoto sarthoni byapar kwrwi, deshni sartho, dolni sartho, elakani sartho, a sarthono tini chini lorai. Kaje tini bodol bodol Tipra Mothani BJP thanglo, BJP ni Tipra Motha phailaiko. Mane tamnai dolo tak, moha dolo tak pho, mega dolo tak pho, obo bontri dolo dhorone dolo tak, moha, mega, ai khai kajui, are vote ni bwskango ba nini samungni bhittite bichar khaiwi vote wngthung, kintu samung ya. Miya duita rajyo, duita ghotona tongo. Miya duita meeting wngkha. Khumulwngo headquarter kaisa, Tipra Mothani jomayat wngkha. Ayang home teisa Dumasora o Mukhyamantri ni kaisa jonosabha. Ang naimani ta dui jonosabha ni dui choritro. Khumulwngni jomayat bahai ang keno osonman khai samani abo. Abo ghotona. Hajar hajar, hajar hajar mane koyek hajar borok kuthum lai kha, bini kuthum lai kha. Miyani swkang 4-5 din age amchai amchai Khowai theke Jirania mohokuma, Mohanpur mohokuma, Jampuijala, ayang Udaipur, rignai baglai kha, khwtwng baglai kha. Rignai manai rokno saka, o rignai cha mannai rok, norok o rignai kanwi rok Khumulwngni jonosabha thangna nangnai. Hingke kuphurni nasik naimani ta miya, ang bo party bisingo ba achukjak. Nasik naimani, o Tipra Motha de rignai rwmani, o rignai kanwi mano dol dol misil o thangbai khe ba, rignai borok ni misil misil la bo. Rignai ni jomayat chwng se bwle. Ri bangmani jomayat chwng se bwle bo. Hingkai, ahai khaiye tabuk. Jomayat khaiye yo. Ayang ni bulo. Dumasora, Homo Tinsara kabo, Mukhyamantri ni jomayat. Aro bo khobor nai naimani tamni jomayat thumale. Je jomayat to khainani gari bhara teka arambo khaiye. 500 taka rang chanani rwo, aboni pore tai onno bisoi tongo, hingkha khe aro bo rang bai jomaya. Kuno jaga rignai bai jomaya, kuno jaga khwtwng bai jomaya, kuno jaga tukhu baglai jomaya, kuno jaga gola baglai jomaya, kuno jaga balti baglai jomaya. Jai hok, tobo lukurok nai mama tete kana mama balo tei maya 5 bosor maya guri tongmani thele, o vote phaiye, o 10-15 dino mas kaisa o tobo khe kombol kangsa malai kha, khwtwng mokhosa mankha, rignai kangsa mankha, kaham no wngkha. Ang sanai, norok bebak khwtwng nade, kombol nade, rignai nade, phiya 5 bosorni kokni hisab khai choli phaidi. Akorok bukorok, tini bazar bahai choli tong. Bazar bahai choli tong. Chini sena ta hangrai bahai thangkha. Kisu din pore sena phaiyanw, sena bahai khe wngnai, sabo uansuknai tong. Bahai khe chwng choli tong, kebo uansuknai da tong. Takhurok bukhurok bichar khai choli nai nangnai. Vote rokni bagwi se wngnai. Ar ang tai kok kwbang saliya, tini puila se oro jomai khaijaka, chini meeting ano misil ano, tobe obo thik chini jela sompadok bo saka, Ronjon bo saka. Party ano oro party khaika daityo rwkha, Bamfront jiti khakai, Bamfront ni jela porishod o netritwo rwnani bagwi ano o daityo rwkha. Ang sao, ang lukuni thini commitment rwo. 100% commitment, daityo tei thanai 5 bosor CM ni je daityo palon khaikha, BJP IPFT ni ghor mane onnay obhichar ni birudde bachaibo 1 inchi chwng uklok uklok oi 1 taka phaikha hwnkhe 1 taka borok ni bagwi khoros khaiwi office o thangkha hwnkhe lal cha sara, biting ni duita biscuit sara, chini executive member tei kaisa khai jara Khumulwngo thanai meeting khainai bagwi Borokno kuchuk chwng chaya khai, pai pai somosto rang puisa khoros khaiwi chwng ADC no sajagwi tisanani chaya. Taklai jodi susuk mankhai, ang challenge khe sao, Tripura rajyoni chehara no poriborton khainai. Tripura rajyoni chehara no poriborton khainai, borokni chehara no poriborton khainai. 1 lokho ni upor rubber buphang kaiwi borokno mwthangnani jaga khe rwkha. Tabuk onek guli samung. Chini khatung ni obab kwrwi, lebu ni obab kwrwi, khatung borok ni obab kwrwi, kamra ni bwthai ni obab kwrwi. O sompoto bahai khe bebohar khaino, aboni bagwi chini porikolpona khaiwi ontor pokkhe bono kitingwi 2 lokho borok ni samung ni bebosta khaimano. Ang challenge khe sao, khaimano, khainai, khainai no khainai, borok no mwthangnai. Sikla ham khaiwi, sikla rokno 10 lokho taka porjonto kuno guarantor sara lakai rinani bebosta khaikha. Sikla hamni bisingtwi tini auto gari banani chesta khaikha. O jaga no sikla ham simiya. Tai kaisa scheme ang bwkha bising bising uansugwi tongo. Asole sikla hamni bisingtwi bebsa banijyo khainai rok, borok sikla hamni bisingtwi borokno sahajyo khaijago thik no. Abo kintu bekar sikla rokni bagwi simi se uansukjago. Ang miya gobir babe chinta khaiwi thik khaikha. Sujok mankha hwnkhe business development welfare. Jara dukan rwnai rok, mwkhwtwng dukan phai wngthung, ri dukan phai wngthung, somosto dukan phai wngthung, wahan bahan khalai dukan phai wngthung, o je ongsoni birat ongso tabuk. Bono arthik dik theke Arthik dik theke bini development chwng khainani khainai. Esara Khumulwngo chwng jebhabe sajokha, Khumulwngo ang challenge khe sao, North East ni bisingo onnotomo sohor khai gori tisanai. O Tipra Motha hai, BJP hai, London hai, Switzerland khainani kok saya. Kintu Switzerland khaiya phano North East ni bisingo onnotomo sohor gori tisanani bagwi chini porikolpona tongo. Onek kaisa chwng samung tangkha, tabuk sujok mankhai tei isa khainai nangkha. Aboni pore ang sainai jehetu Jirania kendroni prarthi, jehetu Jirania mohokuma elaka tei ang party songothonni songo tang tongo. O jagano porikolpona khaiwi at least age bo chini porikolpona tongo Mandai bono bo onnotomo sohor gori tisanai. Pakni, Lalit Bazar, Rajchantai, Belbari, Manikkunj, Khamti, ang sanai, North East ni bisingo ebong Tripura rajyoni tamonai jekunu elakani chaite borokno urban si bahai khe gori tisawi bono develop khainai. Aboni bagwi 100 sotangsho norokno ang guarantee rwo, obo khainai. Kaje takhurok bukhurok aboni bising jodi 125th, 125 tomo jodi ma khangkai, 40, 42 ta doptor tongnai. Ang saka bole, ADC o kaj khainani onek sujug jemon tongo, khogwi chanani dakati khainani jaga bo tongo. O sujug chwng jono kolani bebohar khainai. Khamtimo simi dalan nokya, Tikolo simi dalan nokya. Ang sanai naio, Tripura rajyo gayung nogo khoroksa no phano tongya. Sudo gayung nogo simi ya, je somosto urban elaka, sob mini urban chwng gori tisanai, gorib borok, ontoto pokkhe jodi 7 tarik khangkha kai, borokno bo chwng bibhinno prokolponi bisingtwi tabuk jerokom bhabe nok rwtwi obo bo thik, hata hajar hajar nok rwwi maya, kintu bosoro 20-25 hajar nok rwwi borokno kubui no Ekbare jara tongnani tamnai obostha kwrwi borokno kaham khe naithok khe tongwi mano. Obo ADC 5 bosoro chwng khai phunuknani chesta khaikha, tabuk sujuk rwkha, obono khainai no khainai. Sikkani khetre Mandai College ni dabi jordar andolon wngnai, Jela Porishod wngkha khe Jela Porishod ni bisingtwibo Mandai ni college ni dabi no adai khainai no khainai. Khumulwngo PG course tamni bagwi aro Kokborok bai MA, Ingreji MA, Bangla bai MA, porinani PG course, tamni bagwi yangnani kok klai, obo khainani. Ebong esara Patnini Changmaliya High School, bono English medium gori tisanani chini lorai tongo. O lorai no Jela Porishod ni bising andolon khaiwi o lorai no bo chwng kotor khai adai khainai. Ebong abo hai onek guli o jaga sabcha adha ghonta ni boktita obo sabai nai ya, takhuro bukhuro ang just gist saka, jeta kok bokhorok simi saka, o samung rok ni bisingtwi no chwng naio ADC no taibo kotor kolok khainai. Rajniti dik theke tini jerokom bhabe wnglai tongo, oborok wngnani thik ya. Ar bisas khaiwi ang Mandai Jirania sub division, oroni Tipra Motha BJP ni jara karjokorta tongnai, borokno bo ang kha kaham yapharo. Tamni bagwi otoro pokkhe Mandai oro BJP local jara BJP tongnai rok, Tipra Motha tongnai rok, borok bo borok kaham no. Tabuk sak jora tei thik ase, age jamela tong kha, kintu prai tini 1 bosor kasa kasi romwi Mandai elaka kono kono. Obo Tipra Motha, BJP, bishes khai Jirania sub division o jara tongnai rok, borok onekta kaham dristi tongmani bagwino obo wngwi mano. Kaje agami dino bo tongthok ani koimung tongnai. Miya Jampuijala koklaio, Gumalaio. Tabuk sak jora Mandaio koklaikha, Patni koklaikha. Rajchontai koklaikha, Loli Bazar koklaikha, amtwi mari tabuk porjonto kwrwi kho. Ang sanai naio, are duto har jit tongnai, sara jibon thiyani omor twi kebola duto jitiwi manya. Sathai sata hari nai, sathai sata gonotontroni rup poriborton wngnai. Kaje o jaga nijera nijera walaiwi kulaiwi, sabni lab wngnai. Are nwng bai ang se walaiya. Neta bai neta walaiya, neta bai neta case chaya, kintu sadharon borok tini Tipra Mothani kom hwnwi no 1, 1.5, 2 hajar sikla rokni mungwi case. Nwng jagadi khe thani ai mano case. Kintu norok naisik naila. BJP Tipra Mothani MLA, BJP ni MLA, kuto da matha, ADC member kuto da matha. Boni bagwi sengkaba, sinjoba, amin ba thungo, sinjoba lengo khayai, borok thanglainai, borok chalainai. Tini nainaba, nwng bini bagwi case khai tongo. Nwng gari khungsani malik wngmaya, bike khungsani malik wngmaya. Bono naigra sidi. Develop tangnai 5 bosor ADC member wngma bai. Sobse no kotor tini bini 3 bosor MLA wngma bai. Age tamnai riska kasawi, tom tom gari kasawi, auto gari kasawi, Agartala gurinai. Tabuk bo 40 lakh taka ni gari twi guribo. Bo tabuk dalar nogo tongo, AC nogo tongo. Nwng khe bini bagwi case chawi thwinani ba tango. Bo wngkha khe Animesh Debbarmani bagwi je lorai khainai, bo to tini case chawi Animesh Debbarma BJP thangwi upomukhyamantri gano chwla kaham gano. Nwng bini bagwi case chakha, nwng ba phiya da thwngwi case joto din porjonto koyekta porjonto case ni poja rwgwi tongnani nangnai. Romni Swapna Debbarma phano tini hi kunu guarantee da tong sala. Tini Tipra Motha tongo. Soni jodi ang ba Animesh Debbarma BJP thang sinai kakai, BJP thangwi mano, BJP thangwi mano jaga tongnai, nini le tamo wngnai? Nini le tamo wngnai be? Nwng je tini o jaga case sanai rok. bini tamo wngnai? Kajai aboni bagwi walai suklai, age bo somorthon khaiya, bhobishoto bo somorthon khaiya, abo khainani kok. Jak aboni bagwi sotino ang tini phunukgo salaima paio, Mandaio BJP Tipra Motha borok kunu dino walainai bulainai wngya. Borok rok no somorthon khaiya. Maja maja baire theke phaiwi se oro rok kisa misa gondogol khainani chesta khaio. Kajei abo rok ha khaiya khe chwng vote wngnani, vote khainani, vote khainani, kintu nwng ang tongnani. Oro sal phaiya khe se mwkhang nulai tongo. Oro walai bulai khaiwi tini Jampui jela je ghotona wngkha, obo ottonto dukhojonok ghotona, nindoniyo ghotona, amtwi rok khe thik ya. Aboni bagwi takhuk borok obo hai khe kahawi chwng bahai khe dol sang tonwi bahai khe ahai khe se borok rojgar kwrwi, ako kwrwi, chakri kwrwi, bakri kwrwi. He? Tini tamo khe basinai hino. Sana ba takhuk rok bukhurok 1.5 lokhoni upor tini rajyo yakarwi Hyderabad o, Bangalore o, Pune o, Trivandrum o, kok bujiya, samung changya, kwkhwi kwkhak chawi, o jaga tongnai nango, 10,000, 15,000 taka khainani bagwi. Abo jibon sikla bwsa bwtwi rok, twma BJP, twma Motha, bebak ni nogono kwnwi wng tongkha, BA pass, kwtham wng tongkha, MA pass, kaisa engineer wng tongkha, kaisa tamnai nursing training rijak ri phaikha, bibhinno scheme o tamnai scheme o lekha pora khai phaikha, samungni kunu khobor kwrwi. Boyos kai tongo, 28 bosongo, 30 bosongo, 32 bosongo, 33 bosongo, 36 bosongo. O swkango Khumulwng thangmani sikla kwnwi malaio, boyos bwsa bini thani swngmang le 36 bosor kai tongkha. Hwnkhe ang chengle kwnwi sakha ta 36 bosongo kaijak sidi, hwnkhe sir bangkhe kaijak nai. Are 36 bosor kai khang khe, 60 bosor kai khang khe senior citizen thang khe boyos le bisi tongsi ba, tai 34 bosor se bole. 34 bai 36 ba, 60 bosor khe, 24 bosor khe nwng buphuru kaijak kha, buphuru tamo kha, chwrai khwnai kha, buphuru chwrai no munu se khai, nwng bo chwrai no munu se khai tangwi nangai no bole. Sabo uansuknai hino. Biyang chakri, biyang bakri. 100 jona chakri wngkha khe, number ni bhittite chakri, merit ni bhittite chakri. Hwnkhe Mandai Primary School poribai, oro Mandai, New Mandai School poribai, o Biren o pori phainai wngthung, Monpur o pori phainai wngthung, Sacred Heart o pori phainai wngthung, o Kobra Khamara phainai wngthung, Borakha Primary School pori wngthung, Ramchandra pori phainai wngthung, oro pori nai nwng 100 jon ni bisingo sobse number kaham mannai competition nwng tikiye, tiki manya. Tiki maya khe chakri manya, suja hichap, hwnkhe chakri maya khai 36 bosor kheno, 38 bosor, 40 bosor kheno maya khe tamo khasinai ba, hinani bantang sinai bole. Bongni thangnani lama tamo tong? Abono uansuknai sabo tong tabuk. Sal phaikhe malai laidi. Tama rajniti obo twi phaikhe sai se malai lailiya. Bono bo hwno Negro hai, bono bo hai chuku phebo hai, bono bo hwno tamo nai bak khunti khonnai, tai kaisa no hwno wak khunti khonnai, miya khe tamo are chwng neta bai neta walai lai ta, buma bupha le tamo tus khaikhe bo, buma buphani ijjot porjonto se, biyang thuksa bai se bo saman khana bo, abo kuno kok. Buma soti, buma kaham no porjonto, bahai kaham porjonto sawi, buma ni ijjot no porjonto tini salai tong siba, norok bai neta bai neta walai lai di, MLA bai MDC member walai lai di, buma bupha le tamo bo khaikhe ba, biyang abo, punyo bai ama busa se ba khana, ama busa ba kha hai bo hai ya. Tama tamo kok sala, are rajniti ni kok sai walai lai di. Ei dhoroner culture tini tubuwi chini sotino abo takhuk bukhuk tamo nai berai kherai tonglainani jora, mane poribesh porjonto kwrwi tongkha. Abo tongnani kokya, abo chini culture ya, Tiprasa rok hai se otiti poraya thangka hangka khe tamo nai chano chabaiya nungno nungbaiya se khailaiwi, ha? Ayang o awang bati, awang sokrang chai phaigra di, bahan mosteng chagra di, tok hangra chagra di, ahai khe se jati masa berai lai seng, kati lai phai mani. Tabuk khe CPM ni nogo Tipra Motha berai sibani ya. Tipra Motha ni nogo CPM ni borok berai sibani ya. Radha Charan Debbarma, o tamnai Tipra Motha ni tamnai sadharon borok no khe thang sumani ya. Koyek din age kaisa Kalabari ma sasinai kya. Kaisa Kalabari nimontron thangma se, o nokni malikno sugo, bono sabo nimontron khai. Abo kuno kok. Ani nokni borok hamjaknai nimontron khaino mano. Ang sabono nimontron khai, ang odhikar porjonto nwng segwi nakha khai. Ano bini nogo thangwi mai twi chai phaimani pore, horo khe ano telephone khai horo. Sir, ano nimontron khe nwng phaima se, nono sabo nimontron khai hinwi ano proshno khai. Abo hai tongmung rajniti khai hinwi abo wngwi tongmani sabo. Are bangphuru jorao Tipra Mothani neta Patal Kanya ghontar por ghonta, 4 ghonta, 5 ghonta sasuk boktita rwmani manlaio. Tei hala bachaknai kwrwi. Lolit Bazaro boktita rwo, ghontar por ghonta tei hala bachaknai kwrwi. Patni Bazaro thangwi boktita rwo, tei hala bachaknai kwrwi. Tini twma din twi phaikhe bo. Aire le sulo gala naigra sidi palai khe khna tok. Thansa hwnkhe ba palai khna tok le. Sabke saath tamo? Sabke bikas. Hwnkhe ba sabke saath hwnkhe ba bebak bai thansa hwnkhe ba sulo gala kaham le thansa hwnkhe ba kaham le. Kintu obo twma thansa. Khana bhari buda charmani laiya, berai lengmani laiya, sal phaikhe malaio, bulaio, toklaio, kok sitra salaio. Ei dhoroner rajniti no chwng nirmul khainani bagwino ADC o bangphuru nango. Chwng jodi ADC phaikha hwnkhe, gonotontro shoktisali wngkha hwnkhe, ei dhoroner age amtwi kwrwi, age haikhe neta rok walai laiya. Age haikhe beraina khwlainani bada kwrwi, mukto bhabe nwng hor sal berai di budi di norok tei hala tongnai kwrwi. O poribesh no phirok twi phainani bagwi chini Borok Mukti Porishod ni andolon, CPI ni andolon kaham khe nango. O andolon no, o vote o Radha Charan Debbarma no, Surjo Debbarma no, Sanjit Debbarma no, Beko Jolo Jormo Jono, Brojo Debbarma no vote rwnani borok no simiya. Voter somajni tabuk je oroi poroi choli tongmani, bono kaham khainani bagwino chwng sano takhuk bukhuk bul ta khlai bai sidi, chwngbo thik ase, 25 bosor sorkar tongmani, mayung yapri se yakung kasle khlai mano, ekta duita khetre bul branti wngkha, kintu chwng emon kono kaj khaiya je kajni bisingtwi borokni birat somajni khoti wngkha, amtwi kaj chwng khaiya. Kaje tabuk somjana kisa nainani sujuk wngkha, Tipra Mothano nainani sujuk wngkha, BJP no nainani sujuk wngkha, chwngno bo nainani sujuk wngkha. Bobo kwtwi, bobo kwkha, bobo kwkha, takhuk bukhuk bichar khe. Ar bichar khe ang sana, ADC, 40 bosor ADC wngkha, 40 bosor ADC, 25 bosor Bamfront, 15 bosor tamo nai birodhi rok, 2000 theke 2005, ADC CM panch jona wngkha, aswk chap obostha baino, tabuk je Tipra Mothani prosason choli tongmani, obo kubui no palai phano kharap obostha. Sabcheye jodi kharap wngkha tabuk ni prosason. 400 ni upor tabuk 2023 theke pension phaikha, pension ni rang ni miya, obo tamo prosason choli tongkha, tamo sorkar choli tongkha. Nwng khaimaya khaimaya wng mano. ADC ni sompoti no porjonto rally chalaina nang tongkha. Obo hai badai ma tawila sorkar le tai kwrwi khe. Tai kwrwi kha. Boni poriborton ni dorkar. Ade aboni bagwi na akhoro haidi se bebak kha kwrak khiyai se vote laina, tei kaisa abedon sornai, ano ono keno sao, sa nono je telephone o samani, WhatsApp o je samani, abo keno nwng buino ta sadi do. Ang sanai naio, buino keno saya, ang 100% gopon tongnai, norok vote ridi chwngno, vote ni pore phano chwng bai malai di, chwng bo para bo twi vote mannai chini hisab tongo, nwng vote ri tongkha hwnkhe nini vote chini count o phainai, kajei ang paragwi nwng vote rwkha, nwng vote rwkha hinwi chwng saya, ba nwng je chwng bai WhatsApp ni bisingtwi jogajog khai tongmani abo 100% gopon tongo. Kajei nini boya norok nijini vote niji rwdi, nijini thangnani, gonotontro rokha khainani, durniti bondo khainani, ei je lorai tabuk je choli tongmani, o lorai no kotor khainani bagwi bebak nangkuk celebration, o kokno sawi bebak no tei kisa kha kaham khulumung chibai yapharwi, bisas khaiwi o jaga chini sub division o charjona je prarthi, ang nije Radhacharan Debbarma, chwng oro bebak no chakha mokha achukri, Surjo Debbarma, Mandai Pulinpur, Borchonogor, Lakhinagar, Sanjit Debbarma, Chokor Jonmojoy Nagar, Brojo Debbarma no vote rwui jitinani bagwi onurodh narwgwi no, oi ang paikha, chini club zindabad, CPM zindabad. Tini ni je sabha.